Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, berisik ya, itu suara mixer. Suara mixer. Saya ini kan sebetulnya profesi utamanya saya punya pabrik roti. Tukang roti yang doyan sama pisau. Ini ada kiriman dari buat disarungin. Ini pisau Victorinox. Kita unboxing buat dibikin sarung. Pengen pakai kydex yang karbon. Aduh, masya Allah. Ini 16 cm. Mantap ya. Allahu Akbar. Victorinox. 18 cm, 16 cm. Kita coba ketajaman pabrik, ini bawaan pabrik. Masya Allah, tajam ya. Alhamdulillah. Unboxing doang. Iya. Semoga teman-teman selalu ada dalam keberkahan, dimudahkan rezekinya. Dan sehat selalu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita akan sarungin ini.